Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр сире пурне те, хаклӑ куракансем, юлташсем. Эфирта ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле яланхи пекех эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Самделова. Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Лайӑх кӑмӑлпа сенкер экран умне вырнаҫса ларма ыйтатпӑр. Паянхи ирте эпир сирӗн сӳрӗк кӑмӑла сирсе лайӑх кӑмӑл-туйӑм парнелеме васкатпӑр. Паянхи кун та пирӗн яланхиллех йӑлана пӑсмасӑр сире валли савӑнтармалли хыпар чылай. Сӑмахран, эпир кунсеренех ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫӑлтӑрсен сӗнӳ-канашӗпе паллаштаратпӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн тӗпеле кунсеренех ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хӑна килсе савӑнтарать. Паянхи ир хаваслӑ пулмаллине эпир ҫирӗплетсех калатпӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та пирӗн тӗпеле васкакан хӑни те ҫав тери хаваслӑ. Чи кирли Дима ӑна пирӗн телекуравҫӑсем пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫапла, паллаҫҫӗ, пӗлсе тӑраҫҫӗ, ҫакӑ вӑл кӗтменлӗх пултӑр. Юлташсем аса илтеретпӗр сире, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн, Чӑваш Ен наци телевидени ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли яланах уҫӑ. Эсир ҫав ушкӑна кӗрсе пирӗн паянхи пост айӗнче комментарисенче ҫырса хӑварма пултаратӑр. Ҫак ыйтусене хуравсем кӗтетпӗр эпир. Пултарулӑха мӗнле туптамалла-ши? Пултаруллӑ тесе мӗнле ҫынна калаҫҫӗ-ши тата эсир хӑвӑра пултаруллӑ тесе шутлатӑр-и? Ҫакӑн пирки калаҫас килет паян сирӗнпе. Пултарулӑх пирки калаҫатпӑр, ҫырса хӑварӑр, хуравлӑр, пирӗн ыйтусене кӗтетпӗр эпир. Чӑнласах та ҫапла, ман шутпа, пирӗн паянхи калаҫӑвӑн лаптӑкӗ чӑнласах та уҫӑ, сире валли хисеплӗ телекуравҫӑсем, мӗншӗн тесессӗн пултарулӑх сфери вӑл анлӑ. Тӗрлӗ ӗҫпе кӑсӑкланнине те пултарулӑх тесе хаклама май пур. Ҫавӑнпа та хӑвӑрпа паллаштарма пултаратӑр паянхи ир пулсан кӑларӑмра. Ҫавӑн пекех хӑвӑрӑн чун мӗн патне туртӑнни пирки каласа пама пултаратӑр. Камсем пек пулас килет сирӗн? Камсен пултарулӑхӗ сире илӗртет? Пӗтӗмпех ҫырса хӑварӑр. Халӗ Дима никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, пирӗн телекуравҫӑсем ятарлӑ режимпа килте лараҫҫӗ, ҫавӑнпа та ман шутпа вӑхӑта ирттермешкӗн, кӑмӑла ҫӗклемешкӗн, чунра мӗн хуҫаланнине ҫырса кӑтартмашкӑн чӑнласах та ир пулсан кӑларӑм кашни телекуравҫӑна пулӑшать пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле кӑларӑм вӗҫӗчченех пулма йыхравлатпӑр. Тата аса илтеретпӗр, сирӗн валли яланах ир пулсан кӑларӑмра хитре, кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле эсир халь вӑранса ҫитӗр, зарядка туса илӗр те телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр та ҫакӑн пек хитре юрӑ итлӗр. Ирте каҫ та умра сан чипер сӑну. Илӗртет-ҫке яланах сан йӑл кулу. Тӗл пуласчӗ, тӗл пуласчӗ ман санпа. Ӑшшӑн ыталатчӗ пӗр сана кӑна. Тӗл пуласчӗ, тӗл пуласчӗ ман санпа. Ӑшшӑн ыталатчӗ пӗр сана кӑна. Курсассӑн ҫеҫ хитре тӗнче. Йӑл та йӑл ҫиҫет хӗвел ҫут тӳпере. Курас килет, курас килет сан сӑнна. Ӗмӗтре те, шухӑшра та эс кӑна. Курас килет, курас килет сан сӑнна. Ӗмӗтре те, шухӑшра та эс кӑна. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ман савни. Чечек пек хитре илемлӗ чун савни. Ах, савни, шӑпчӑк пек янраллӑ уҫа ун сасси. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ман савни. Чечек пек хитре илемлӗ чун савни. Ах, савни, шӑпчӑк пек янраллӑ уҫӑ ун сасси. Пӗртӑван ушкӑн пулчӗ ир пулсан кӑларӑмра ҫакӑн пек хускануллӑ ташӑсем хыҫҫӑн савни пирки шӑранакан илемлӗ юрӑ хыҫҫӑн пирӗн телекуравҫӑсен кӑмӑл-туйӑмӗ те савнӑ ҫынпа хутшӑну та паян ҫирӗп те лайӑх пуласса шанатпӑр. Юлташсем аса илтеретпӗр, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрӗр тархасшӑн тата эпир кӑларса хунӑ пост айӗнче комментарисенче пирӗн ыйтусене хуравлӑр. Паян эпир сирӗнпе пултарулӑх пирки калаҫасшӑн. Пултарулӑха мӗнле туптамалла, пултаруллӑ тесе мӗнле ҫынна калаҫҫӗ тата эсир хӑвӑра пултаруллӑ тесе шутлатӑр-и? Ҫак ыйтусене хуравлӑр. Ман шутпа, Мария, пултарулӑх вӑл тӗрлӗрен те пулма пултарать. Акӑ калӑпӑр, шӑрпӑк пӗрчисенчен тӗрлӗ хитре-хитре ҫуртсем тӑваҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл питӗ вӑйлӑ пултарулӑх. Тата ытти тӗрлӗ япаласенчен ҫакӑн пек хитре япаласем туни вӑл, ман шутпа, чи пысӑк пултарулӑх. Эс ху мӗнле шутлатӑн? Эпӗ санпа килӗшетӗп, Дима. Акӑ, сӑмахран, эпир ир пулсан кӑларӑма ертсе пыратпӑр. Пирӗнпе вара мӗн тӗрлӗ вӑйлӑ операторсем, режиссерсем ӗҫлеҫҫӗ. Ман шутпа, ку та пултарулӑх, мӗншӗн тесессӗн унта пин пускӑч. Эпӗ пӗрне те пусма пӗлместӗп, вӗсем ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех, ман шутпа, пултарулӑх шутне акӑ тин ҫеҫ илемлӗ юрӑ янраттарчӗ пӗртӑван ушкӑн. Вӗсене те кӗртме пулать. Вӗсем хӑйсен кӑмӑл ыйтнипе сцена ҫине тухнӑ. Вӗсем куракансене савӑнтарасшӑн. Апла пулсассӑн ҫакӑн пек шалти вӑтанчӑк туйӑма ҫӗнтерсе сцена ҫине тухни халӑха савӑнтарни те ман шутпа вӑл ҫав тери пысӑк пултарулӑх тетӗп. Ҫавӑн пекех тата кӗпе ҫӗлекенсем пур. Вӗсем пултаруллӑ мар-ши? Ман шутпа, чи пултаруллӑ ҫынсем, чи тутлӑ пултарулӑх енӗ тейӗпӗр, тӗрлӗ кондитерсем, тортсем пӗҫерекен ҫынсем. Вот вӗсем ман шутпа, ман шутпа, чи пултаруллӑ ҫынсем, вӗсем ҫавӑн пек хитре тортсем хатӗрлеҫҫӗ, хитре тӗрлӗ пироженӑйсем. Вӑл веҫ ҫавӑн пек тата тутлӑ. Паян халь ирхине ирхи апат вӑхӑтӗнче япаласем пирки шутларӑм та ҫавӑнпа та ҫакӑн пирки шутласа илтӗм эпӗ. Вот пирӗн телекуравҫӑсем тӳрех ӑнланчӗҫ, кам санпа манран пылака ытларах кӑмӑллать. Пылак ир сунатпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Дима пӗлетӗн анчах та поварсемпе кондитерсенчен те лайӑхрах пылак тутлӑ ҫиекен професси пур. Паянхи кун вӗсене фуд-фотограф теҫҫӗ. Пылак апата сӑн ӳкерттерекенсем. Вӗсене чи тутлӑ апатсене ҫисе пӑхма сӗнеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак чи тутлӑ апата вӑл ҫисе манса каймасть, вӑл ӗмӗрлӗх упраса хӑварма пултарать. Сӑн ӳкерттерет те асӑнмалӑх юлать. Ман шутпа питӗ лайӑх. Поварсем, кондитерсем вӗсем тар тӑкаҫҫӗ-ха малтан. Ҫак тутлӑ апата ҫитчен фотографӑн вара пӗрре пусса илмелле те вара тӑраниччен ҫимелле питӗ лайӑх тетӗп. Халь эпир ир пулсан кӑларӑмра Димӑпа калакан пултарулӑх енӗсем вӗсем ҫав тери сахал тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн списока вӗҫӗмсӗр вӑрӑмлатма пулать. Мӗншӗн тесессӗн чӑнласах та пултарулӑх сфери маларах каласа хӑварнӑ пек ҫав тери анлӑ. Эсир хӑш сферӑра-ши? Эсир пултарулӑхӑн хӑш енне кӑмӑллатӑр-ши? Эсир мӗнпе пултаруллӑ-ши? Тархасшӑн васкасах Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнче ҫырса хӑварсамӑр. Ытти чухне пирӗн телекуравҫӑсем ҫырса хӑвараҫҫӗ, ҫапах та кая юлаҫҫӗ вара эпир вӗсен шухӑшӗпе ытти телекуравҫӑсене паллаштараймастпӑр. Апла пулсассӑн ирхи кайӑк тутӑ пулать тенӗрен хӑвӑр хастарлӑха пӗрремӗш вырӑна хурса пирӗнпе ҫыхӑнӑр. Тата Мария ман шутпа чи кӑсӑклӑ пултарулӑх, чи кӑсӑклисенчен пӗри гороскоп ҫырасси. Мӗнле шутлан эсӗ? Кӑсампа эпӗ ҫав тери килӗшетӗп, Дима. Паллах та, гороскопа ҫынсене валли хайласси, халалласси вӗсене паян мӗн кӗтессине чӑнласах та мӗнле каламалла космоспа тачӑ ҫыхӑну тытакан ҫын кӑна пултарать темелле пулӗ. Паянхи куна сире валли ҫӑлтӑрсем мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши? Мӗнле сӗнӳ-канаш параҫҫӗ-ши вӗсем? Итлесе пӑхар-ха. Сурӑхсем паян сирӗн таврари ҫынсем кулӑш пӑтти ҫисе тӑраннӑ пекех туйӑнать. Вӗсен хаваслӑ кӑмӑлӗ сире те куҫать. Паянхи кун никам хыҫҫӑн та йӗрлеме ан шутлӑр. Сире тӗрӗс мар ӑнланма пултараҫҫӗ. Вӑкӑрсене паян вӗсем тахҫанах кӗтнӗ ӗҫ вырӑнне сӗнме пултараҫҫӗ. Тӑшмансене вӑрҫтарса илме ӑнӑҫлӑ кун. Каҫкӳлӗм вара сире тӑрӑ шыв ҫине кӑларас шухӑшлӑ ҫынсем тупӑнӗҫ. Йӗкӗрешсем, паян хӑвӑр ӗҫе ҫӗнӗ мелсем кӗртме ӑнӑҫлӑ кун. Сире ҫак ӗҫре пӗр ӑслӑ ӗҫтеш пулӑшма шутлать. Унӑн пулӑшӑвне йышӑнӑр. Раксем паянхи кун кама та пулин канаш парса пулӑшаяҫҫӗ. Анчах та ырӑ ӗҫсем тунипе раксен хӑйсен йывӑрлӑхсем чакса пымаҫҫӗ. Арӑслансем паян кун тӑршшӗпех пур япала ҫине те алӑ сулас килет. Ҫӑлтӑрсем сире чунпа та, кӗлеткепе те канма сӗнеҫҫӗ. Хӗрсен тӗлне паян питӗ илемлӗ те кӑсӑклӑ ҫын пулать. Анчах та ун хыҫҫӑн кайса илсер хӑвӑр валли сахал мар йывӑрлӑх тупма пултаратӑр. Ҫӑлтӑрсем сире асӑрхануллӑрах пулма сӗнеҫҫӗ. Тарасасем паянхи кун пӗр хӑрамасӑрах пуҫлӑх патне кирек епле ыйтупа та пырса калаҫма пултараҫҫӗ. Вӑл сире ӑнланать, кирлӗ ҫӗрте канаш парса пулӑшӗ. Каҫпа тарасасем тахҫанах курӑнман юлташпа тӗл пулма пултараҫҫӗ. Скорпионсем, эсир паян сахал мар укҫа-тенкӗ тӑкаклатӑр. Сире кӳрентерекен ҫынсем тупӑнма пултарӗҫ. Ухӑҫӑсем паян хӑйсем мӗн тӑвас килнине йӑлтах пурнӑҫлӗҫ. Каҫ кӳлӗм сирӗн кӑмӑл хуҫӑлӗ. Тукачакисем паян хӑйсен пурнӑҫӗнчи чи пысӑк юратӑвне тӗл пулма пултараҫҫӗ. Эсир туссене пӗр хӑрамасӑрах хӑвӑр шухӑшсене, вӑрттӑнлӑхсене шанса калама пултаратӑр. Ҫӑлтӑрсем сире укҫа-тенкӗпе тимлӗрех пулма хушаҫҫӗ. Шывтӑкансем, паян пурне те ырӑ сунӑр. Ҫӑлтӑрсем сире пурнӑҫа вӑйлӑ улшӑнусем кӗртме сӗнмеҫҫӗ. Паянхи кун пуҫа кӗрекен шухӑшсене тӗпе хума кирлӗ мар. Пулӑсем паянхи куна пӗчченлӗхре ирттерес килӗ. Ку тӗрӗс шухӑш. Сирӗн шавлӑ тавралӑхран канмалла. Юлташа пулӑшма шут тытрӑр пулсан пӗлсех тӑрӑр. Вӑл пӗтӗм хӑйӗн ӗҫне сирӗн ҫине тиесе хурӗ. Хаклӑ куракансем, тепӗр хут сире пурне те ырӑ-ырӑ пултӑр тесе сунатпӑр. Эпир аса илтеретпӗр, паян ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗ, паян кӗҫнерни кун. Мӗнпе паллӑ-ши паянхи кун тата мӗнле уявсем паллӑ тӑваҫҫӗ-ши ҫакӑн пирки каласа парас килет сире. Паян тӗнчипе те халӑхсен хушшинчи ачасен кӗнеки кунӗ. Ҫак ҫакӑн пек уяв паян. Паян ҫавӑнпа та ачасене эсир мӗнле те хитре кӗнеке вуласа парӑр е парнелӗр вӗсене. Ҫакӑн пек кӗнеке манӑн шутпа ҫакӑн пек уява ҫакӑн пек паллӑ тумалла. Ҫапла, Дима, ҫак уява 1967 ҫултанпа уявлаҫҫӗ. Ман шутпа, паянхи лару-тӑрӑва тӗпе хурса пӑхас пулсассӑн, ҫак уяв тата та актуаллӑрах мӗншӗн тесессӗн ачи-пӑчисем ача пахчине ҫӳрекеннисем те, шкулта пӗлӳ пухакансем те паян ашшӗ-амӑшӗ ҫумӗнче, ҫавӑнпа та иртен пуҫласа каҫчен вӗсем пӗр ача-пӑча кӗнекине кӑна алла илмеҫҫӗ пулӗ-ха. Темиҫе кӗнекене те вуласа ашшӗ-амӑшне ҫак кӗнекен содержанине каласа параҫҫӗ пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та питӗ усӑллӑ уяв тесе ҫирӗплетес килет. Вулани ҫутӑ, вуласассӑн эпир чӑнласах та нумай ҫӗннине пӗлетпӗр. Кӗнеке кашни телекуравҫӑшӑн мӗнле каламалла чи ҫывӑх, чи шанчӑклӑ тус пултӑрччӗ. Тӗрӗс, ҫавӑн пек тӗрӗс калатӑн эсӗ. Тата аса илтерес килет куракансене, юлташсем, чи кирлӗ, чи лайӑх парне вӑл кӗнеке. Ҫавӑнпа та эсир ачасене паян мӗнле пулин хитре кӗнеке парнелер. Ҫапла, пултарулӑх пирки калаҫатпӑр та, Дима, тата тепӗр пултарулӑх вӑл кӗнеке ҫырма пӗлекенсем, кӗнекене илемлетме пӗлекенсем пулӗ. Ҫапла, тӗрӗс. Чӑнах та ҫакӑ вӑл питӗ вӑйлӑ пултарулӑх енӗ тесе калама пулать. Халӗ акӑ сӑмахран пурте вӗт-ха килте лараҫҫӗ, пирӗн ятарлӑ режим, ҫавӑнпа та килте те ачасемпе пӗрле эсир мӗнле те пулин пӗчӗк нумай страницӑллӑ мар, мӗнле те пулин хитре кӗнеке ҫырса пӑхма пултаратӑр ачасем. Ӳкерччӗ, сӑн ӳкерчӗксем эсир вӗсене текст ҫырма пулӑшса пӑхӑр, мӗнле те пулин хитре юмах ҫырса ман шутпа Питӗ вӑйлӑ пулӑшма пултарать ҫак вӑхӑта ирттерме. Ҫапла, Дима, тата ҫыравҫӑсемпе, совӗҫсемпе калаҫатӑн та, вӗсем никам та эпӗ ҫыравҫӑ пулатӑп, эпӗ совӗҫ пулатӑп тесе шутламан. Пурте пӗр-пӗр пулӑма илнӗ те шкулта е иккӗ илсе килнӗ, е пӗр-пӗр япалана ватса ҫӗмӗрнӗ. Ҫакӑн пирки асӑнмалӑх пӗр хайлав ҫырса хурам-ха тенӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вӗсене ҫырас туртӑм патне чунӗ уҫӑлнӑ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Эпӗ мар кӑна ҫыравҫӑсем, поэтсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сире валли килте вӑхӑта ирттермелли тепӗр меле паянхи ир эпир уҫса патӑмӑр. Ҫавӑн пекех паян, ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче, Раҫҫейпе Беларуҫ ҫӗршывӗсен пӗрлӗх кунӗ шутланать. Апла пулсассӑн пӗр шухӑшлӑ пулса ырӑ ӗҫсем тӑвар. Пирӗн халӑхшӑн ӳсӗмлӗ кирлӗ ӗҫсем пулччӑр. Тата паян пӗчӗк уяв мана килӗшекен, питӗ килӗшекен уяв, питӗ тутлӑ уяв. Апельсинран тунӑ ӗммелли канхвет кунӗ паян. Ҫавӑнпа та юлташсем пылак ҫиме юратакан куракансем сире пурне те эпӗ ҫак уяв ячӗпе те саламлатӑп. Халӑх календарӗпе те паллаштарса хӑваратпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Халӑх календарӗпе паян сӑваплӑ Светлана кунӗ. Ӗлӗк халӑх пусӑри шыва ҫав тери пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫак кун вӑл сиплӗ те усӑллӑ шутланнӑ. Апла пулсассӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем эсир те ӗлӗкхи халӑхӑн, ӗлӗкхи чӑваш халӑхӗн сӑнавне тӗпе хурса пусӑри шывпа паян усӑллӑн усӑ курма пултаратӑр. Ҫавӑнпа та ҫынсем паянхи кун пусӑри шывпа ҫӑвӑнма тӑрӑшнӑ. Ҫапла майпа тӗрлӗ чир-чӗртен сывалма пулать тенӗ. Ҫакна хисеплӗ телекуравҫӑсем ман шутпа ҫак лару-тӑрупа тумаллах Дима. Паянхи кун пусӑри шывпа ҫӑвӑнӑр та мӗнпур кирлӗ мар шухӑш кӑмӑл-туйӑма аякка выртса ярӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа, лайӑх пурнӑҫпа малалла пурнӑҫа юратса пурӑнмалла пултӑрччӗ. Юлташсем, эпир сире пурне те сывлӑхлӑ пулма сунатпӑр. Сирӗн валли тата тепӗр хитре юрӑ вартасшӑн эпир тархасшӑн. Аллисем ӑҫта хаваслӑрах? Чӑвашсем! Ҫамрӑклӑх мӗнле илемлӗ, ҫамрӑклӑх мӗнле таса. Шухӑ та кӑвар чӗреллӗ, пурӑнатӑп юратса. Ҫамрӑклӑх вӑл урхамах пек, ыткӑнать ҫеҫ малалла. Кунӗсем хӑвӑрт иртеҫҫӗ. пурте. Яш ӗмӗрти ҫак кунӑмсем шелте каялла килмеҫ. Ҫӗр ҫине тепре килсен те эпӗ тепӗр пурнӑҫра ҫамрӑк ҫын пулса кураймӑп ҫак ятпа хушаматпа. Ҫамрӑклӑх мӗнле илемлӗ, ҫамрӑклӑх мӗнле айван. Пурӑнма пӗлмен ҫав тесе ӳкӗнесӗм ҫук нихҫан. Асилме кунӗсем пулччӑр, ӗмӗр иртсе ватӑлсан. Пур ҫӗре те ӗлкӗресчӗ, канӑвӑрласа кайран. Ҫӗр ҫинчи кунсем иртсен те тӳпере пурнӑҫ пурте. Яш ӗмӗрти ҫак кунӑмсем шелте каялла килмеҫ. Ҫӗр ҫине тепре килсен те эпӗ тепӗр пурнӑҫра ҫамрӑк ҫын пулса кураймӑп ҫак ятпа хушаматпа. Ҫамрӑклӑх мӗнле илемлӗ, ҫывӑрма та вӑхӑт ҫук. Ташӑ каҫӗнчен ӗҫеп, чупатӑп тӳрех хӑш чух. Ваттисене хисеплетӗп, сӗмсӗрсене тӑн кӗртеп. Пурнӑҫран мӗн лайӑххи пур, эп ӑна йӑлтах илем. Ҫамрӑк чух тӗнче те тикӗс, ҫамрӑк чух шухӑ чӗре. Ҫамрӑк чухне ҫил вӗретсе пирӗн ҫамрӑк пуҫсенче. Ним ҫинчен те шутламастпӑр, хӑратмасть пушӑ кӗсе. Икӗ ӗмӗр пурӑнмастпӑр, ӗлкӗр пур ҫӗре ҫитсе. Савса юл чипер хӗрсене, качча ил кайран пӗрне. Чавса ҫывӑх та ҫыртаймӑн, тавраймӑн яш ӗмӗрне. Ҫӗр ҫинчи кунсем иртсен те тӳпере пурнӑҫ пурте. Яш ӗмӗрти ҫак кунӑмсем шелте каялла килмеҫ. Ҫӗр ҫине тепре килсен те эпӗ тепӗр пурнӑҫра ҫамрӑк ҫын пулса кураймӑп ҫак ятпа хушаматпа. Тепӗр хутчен пурне те сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпир вара хамӑр кӑларӑма малаллах тӑсатпӑр. Хӑвӑртрах сире хамӑр тӗпел хӑнипе паллаштарас килет. Вӑл пирӗн хисеплӗ, юратнӑ, маттур, вӑр-вар ӗҫтеш. Вӑл чӑваш эстрадин ҫутӑ ҫӑлтӑрӗ, пултаруллӑ, илӗртӳллӗ саслӑ юрӑҫ Алена Николаевна Арсентьева тесе Ай-ай, ҫавӑн пекех. Ҫапла, ҫапла. Сывлӑх сунатӑп пурне те, пурне те хисеплӗ телекуравҫӑсем. Маша, Дима, ҫав тери хавас паян хӑнара пулма. Эп пӗлетӗр-и, пире ялти кӳршӗ арҫынсем пек туятӑп, пӗр-пӗрин патне киле хӑнана ҫӳренӗ пек, ҫавӑн пек туятӑп хамӑра. Мӗнле лайӑх, ҫапла вӗт, Дима? Эпир хамӑр ӗҫтешсем пирки тата ытларах пӗлетпӗр, ир пулсан кӑларӑма пула. Вот, Алена, сана хуть ҫӗрле вуниккӗре, хуть ирхине тӑваттӑра куҫ умне кӑларатӑн та эсӗ яланах йӑлкӑлатӑн, эсӗ яланах хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ. Вот ир пулсан кӑларӑмра ирхине хӑйсене йывӑр, кӑмӑлсӑр туякан телекуравҫӑсене мӗнле сӗнӳ пама пултаратӑн? Ирхине мӗнле ҫӑмӑллӑн тумалла, тӑмалла, хӑйсене мӗнле яланах хаваслӑн тытмалла ҫынсен? Тем тума паян ирех ҫакӑн пирки шутларӑм эпӗ. Ҫак ыйту пулать пекех туйӑнчӗ мана. Тӗрӗссипе каласассӑн, манӑн пӗртен-пӗр сӗнӳ чи кирли ирпе мар, каҫпа ҫывӑрма выртмалла лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа, ыранхи ире пӗтӗмпех лайӑх пуласса шанса, ҫапла кӑмӑл-туйӑмпа, шухӑшпа выртсассӑн пӗтӗмпех чӑннипех те лайӑх пулать. Тата иртерех выртма тӑрӑшмалла паллах. Енчен те ир-ирех тӑмалла пулсассӑн, хам ку сӗнӗве час-часах усӑ курмастӑп, ҫапах та тытне сӗнетӗп. Енчен те ир-ирех вӑранмалла пулсассӑн, маларах ҫывӑрма тӑрӑшӑр, ҫывӑрма выртӑр. Эпир Димӑпа пӗлетпӗр ӗнтӗ, Алена, эсӗ яланах ир тӑратӑн, мӗншӗн тесессӗн тӑван радиора санӑн ирхи эфир. эфирсем, ҫавӑн пекех Чӑваш наци телевиденийӗнче ир пулсан кӑларӑма ылмашса ертсе пыратпӑр-ха. Вӑт май пулнӑ пулсассӑн эсӗ кашни кун миҫеччен ҫывӑрнӑ пулӑттӑнччӗ-ши? Кашни кун пӗр сакӑр сехетчен пулӗ, унтан ытлашши мар. Питӗ кӑмӑллӑ тав хуравшӑн. Апла пулсассӑн хӑш чухне ҫывӑрса тӑранни те кирлӗ. Май пулсассӑн тенӗ малашне эсӗ сакӑр сехетчен те ҫывӑрӑн-ха. Мӗнех паян эпир пултарулӑх пирки калаҫатпӑр. Мӗншӗн вӑл саншӑн пултарулӑх? Пултарулӑх вӑл ҫут ҫанталӑк парнийӗ пулӗ тесе шутлатӑп. Чӑннипех те ӑна пире ҫут ҫанталӑк пилет. Кашнин хӑйӗн пултарулӑхӗ. Такам вот эпӗ такам юрлама ӑста, теприсем ташлаҫҫӗ, тата теприсем ҫав тери илемлӗ сӑн ӳкерчӗксем ӳкереҫҫӗ, тата ытти те. Пурин те тӗрлӗрен пултарулӑхӗ. Эсӗ вара хӑвна пултарулӑхӑн хӑш ҫулне суйланӑ тесе шутлатӑн? Ну, ман шутпа телекуравҫӑсем пӗлеҫҫӗ пулӗ эпӗ ытларах юрлама кӑмӑллатӑп, мӗн ачаран юрланӑ, ҫавӑнпа та шӑпах ҫак ҫулпа каяс тенӗ пуль ӗнтӗ. Ну, тӗрӗссипе каласан, ҫав тери интереслӗ лару-тӑру пулса тухнӑ темелле. Пурнӑҫ ҫапла интереслӗ ҫаврӑнса тухрӗ, ҫавӑнпа халӗ юрлатӑп пулӗ. Вот, пӗлместӗп те мӗн калам. Эпир ҫакӑншӑн хавас кӑнаҫ. Мария, ман шутпа, эпир ялан хӑнасене ҫак ыйтӑва паратпӑр. Аленӑна пурте пӗлеҫҫӗ, пурте паллаҫҫӗ, телевизорпа яланах кураҫҫӗ Аленӑна. Анчах та Аленӑна э, пире куракансем э, лайӑхах пӗлсе каймаҫҫӗ пуль. Ҫавӑнпа та Алена паллаштар-ха хӑвӑнпа эсӗ пире куракансене. Ну, эпӗ Ҫӗрпӳ районӗнче, Тавӑшкасси ялӗнче кун ҫути курнӑ. Час-часах яла кайса ҫӳреме тӑрӑшатӑп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Шупашкартан инҫех пурӑнмастпӑр эпир. Вот шӑпах Тавӑшкасси шкулнех ҫӳренӗ те эпӗ. Сӑмах май, Тавӑшкассисем патне пысӑк салам халӗ кураҫҫӗ пулӗ, шанатӑп эпӗ. Ача пахчине те унтах ҫӳренӗ, кайран шкула та унтах ҫӳренӗ. Ну, кайран вара вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Шупашкара килнӗ ӗнтӗ вӗренме. Шупашкарта шкул хыҫҫӑн ӑҫта вӗреннӗ? Чӑваш патшалӑх университетӗнче чӑваш филологийӗпе культура пирӗн уйрӑмӗнче факультет ячӗ вара пирӗн шӑпах ун чухне ылмашӑннӑ ӗнтӗ. Чӑваш тата вырӑс филологипе журналистика факультетӗнче вӗренсе тухнӑ эпир Машӑпа пӗрле, сӑмах май, эпир пӗрле ӑс пухнӑ. Чӑнласах та ҫапла, Дима пӗлетӗн эпӗ Алена ҫемйипе те паллашнӑ. Хӑвӑн ҫемйипе те пирӗн телекуравҫӑсене паллаштар-ха, мӗншӗн тесессӗн савӑнса, юратса тӑмалли ҫемье. Ҫемьере эпир пиллӗкӗн, ман атте-анне тата эпир виҫӗ хӗр. Ман аслӑ аппа Марина, вӑл халӗ Ҫӗрпӳре культура керменӗнче, культура ҫуртӗнче вӑй хурать. Ун хыҫҫӑн вара эпӗ ӗнтӗ вӑтамми. Манран вара кӗҫӗнни халӗ пирӗн ҫичӗ ҫул тултарать кӑҫал вӑл. Хальлӗхе ача пахчине ҫӳрет, кӑҫал ӗнтӗ шкула каять. Аппу мӗнпе кӑсӑкланать-ха, мӗнпе савӑнтарать-ха аҫупа аннене? Аппа ман каларӑм те культура ҫуртӗнче ӗҫлет, ҫавӑнпа та вӑл вӑл та пирӗн питӗ пултаруллӑ, юрлать, ташлать. Ну, культура тӗлӗшӗнче тӑрӑшакансем вӗсем пурте ӗнтӗ ҫапла. Ҫавӑнпа та вот тӗрлӗ концерт ертсе пырать. Ӑна час-часах шӑпах сцена ҫинче курма пулать ӗнтӗ Ҫӗрпӳре. Акӑ эпир вӗренӳ пирки калаҫрӑмӑр. Эсӗ каларӑн, шкул, шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн эсӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ. Тата унччен эпир санран ыйтрӑмӑр санӑн пултарулӑху пирки эсӗ каларӑн юрлама юрататӑп тесе, юрлама аван пулать манӑн тесе. Ҫакӑн пек ыйту эсӗ ятарлӑ пӗлӳ илмен юрлама вӗренес тесе. Илмен ҫав шел пулин те. Унччен тата эс хӑвах каларӑн, ҫут ҫанталӑк парни тесе пултарулӑх вӑл. Мӗнле шутлатӑн эсӗ? Ҫакӑн пек юрлас тесен, хитре сцена ҫинче хӑмара хӑвна тытса тӑрас тесен ятарлӑ пӗлӳ илмелле-ши е сан пекех ахаль талантлӑ ҫын пулмалла та ҫакӑ вӑл ҫитет тесе калӑпӑр? Ку питӗ иккӗленӳллӗ ыйту, тӗрӗссипе каласассӑн. Пӗринчен, паллах, пӗлӳ кирлех. Кирек мӗнле тесессӗн те, мӗншӗн тесессӗн пӗлӳ пулсассӑн эсӗ хӑвна ман шутпа ҫирӗпрех тытма пултаратӑн, пурпӗрех сан темӗнле ну, никӗс пур. Пӗлӳ ҫук чухне вара эсӗ мӗнле туятӑн, ҫапла тӑватӑн. Вот эсӗ чӑннипех те пӗлместӗн та ҫав юрӑ-кӗвӗ ҫапла саккунӗсене пӗлмесӗр хӑвна мӗнле меллӗ ҫавӑн пек тытатӑн. Ҫавӑнпа та пӗр енчен паллах, кирлех, пӗлӳ кирлех тӗрӗссипе калас пулсассӑн. Тепӗр, ҫапах та эпӗ хамӑн пек ҫынсене, урӑхла калас пулсассӑн, пӗлӳ илмен ҫынсене, паллах, ним те япӑххи калама пултараймастӑп вӗсем пирки те. Мӗншӗн тесен енчен те лайӑх пулать пулсассӑн, халӑх килӗштерет пулсассӑн, мӗн тума Анчах та эс хӑвна ҫак юрлас енӗпе профессионал тесе шутлатӑн-и е ахаль катла юрлама юратакан ҫын тесе шутлатӑн? Профессионал тесе паллах калаймастӑп, мӗншӗн тесен пӗлтернӗ ман пӗлӳ ҫук, ун пек ҫапла. Уҫса кӑтартаймастӑп манӑн диплом пур тесе. Ҫавӑнпа та профессионал мар паллах, ну, юрлама кӑмӑллатӑп ҫапла. Анчах та кунта Дима ман шутпа куракана хакламалла. Вӑл кам пек йышӑнать ҫак юрӑҫа, профессионал пек е хӑй тӗллӗн сцена ҫине тухнӑ юрӑҫ пек, ҫавӑн пек пулать те пулӗ пурнӑҫра. Мӗнле артист кӑтартать сцена ҫинче. Ҫак пултарулӑх пирки, юрӑ-кӗвӗ тӗнчи пирки калаҫрӑмӑр та, ку вӗт-ха, Алена, санӑн ламран лама куҫакан пултарулӑх темелле пулӗ? Ну, ҫапла каласан та йӑнӑш пулмӗ. Мӗншӗн тесессӗн мана те хӑй вӑхӑтӗнче, вот халь ман енчен те аппа Ҫӗрпӳре ӗҫлет пулсассӑн культура ҫуртӗнче унччен маларах аппа манӑн пирӗн ялтах ӗҫлерӗ культура ҫуртӗнче унта вӑл ертсе пычӗ. Ман атте те ӗҫленӗ хӑй вӑхӑтӗнче, шӑпах пирӗн ялти клубра. Вӑл та пуҫлӑх пулнӑ тесе калама пулать вот ҫапла. Майпа усӑ курса аттепе анне патне хӗрӳллӗ салам вӗҫтер-ха. Ну, паллах, пурне те пурне, пурин патне те салам вӗҫтерес кӑмӑл пур ман атте анне патне те, ман йӑмӑк аппа патне те, унсӑр пуҫне тӑвансем те кураҫҫӗ пулӗ. Вӗсем патне те пысӑк салам ӑсататӑп. Чӑваш пике сӑпайлӑ пулни вӑл никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар-ха. Пирӗн тӗпел хӑни те Алена Арсентьева хӑй пирки ытлашши темех каласа памасть, кӗскен хуравлать те ҫителӗклӗ тесе шутлать пулӗ. Ҫапах та ир пулсан кӑларӑмра Алена эпӗ сана халӗ ача пахчине, шкул вӑхӑтне таврӑнма ыйтатӑп. Унтан вара вӑхӑт иртнӗҫемӗн студент пурнӑҫне те аса илер-ха. Ну вот ача пахчи тенӗрен эпӗ шӑпах Тавӑшкасене те пирӗн хамӑр ялти ача пахчине ҫӳренӗ. Халӗ те манӑн шӑпах пӗрремӗш хутчен эпӗ сцена ҫине тухни асра. Эпӗ чухне виҫӗ ҫулта кӑна пулнӑ, ман халӗ те ҫав хисеп хучӗ упранса юлнӑ. Ӑна пине тӑхӑр тӑхӑрмӗш ҫулта мана панӑ. Халӗ те вот пӗлетӗр-и, мӗнле ҫанталӑк пулнине эпӗ астӑватӑп. Хамӑн пӗрремӗш юрра та эпӗ астӑватӑп, ҫав сцена ҫинче юрланине. Мӗнле юрӑччӗ, Алена? Как у наших у ворот муха песенки поет. Ай-люли, ай-люли. Вот чӑннипех те халӗ те асра ман ҫавӑ. Тата эпӗ астӑватӑп ҫав халь юрланӑ хыҫҫӑн те хреснанне мана шоколад парнеленчӗ. Ҫав шоколадне те эпӗ астӑватӑп. Ман ҫав тери асра юлнӑ ҫав пӗтӗмпех. Ну, кайран шкул вӑхӑтӗнче, паллах, ҫавӑн пекех малалла юрланӑ эпӗ, ялти клуба ҫӳренӗ, унта концертсене хутшӑннӑ тата ытти те. Ҫав вӑхӑтсене те эпӗ питӗ савӑк туйӑмпа аса илетӗп. Мӗншӗн тесен питӗ интереслӗччӗ вӑл вӑхӑтра. Чӑннипех те шкулта та ӗнтӗ хутшӑннӑ тӗрлӗ конкурса, олимпиадӑсене. Кайран вара университета вӗренме килсессӗн унта та эпӗ Маша хӑвах пӗлетӗн, эпӗ Судвесна те хутшӑннӑ, тӗрлӗ фестиваль, конкурс. Питӗ интереслӗ пулнӑ. Ҫапла, каллех пӗтӗмпех каласа памасть Дима. Мухтав Турра, эпӗ ун пирки пӗлетӗп. Ҫав тери туслӑ, илемлӗ ҫемье тесе ахальтен каламарӑм. Маргарита Анатольевнӑпа Николай Евлогиевич, Аленӑн ашшӗпе амӑшӗ, ҫав тери ӑслӑ пикесем ҫуратнӑ пӗлетӗн-и? Унӑн аппӑшӗ те Марина, Алена та шкула пиллӗк паллӑсемпе хӗрлӗ аттестатпа пӗтернӗ. Ку кӑна та мар. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Унӑн аппӑшӗ Марина журналистика факультетне, Алена вара чӑваш филологи уйрӑмне хӗрлӗ дипломпа вӗренсе тухнӑ. Алена, сӑмахран, тата ҫара пиллӗкпе вӗреннӗшӗн ылтӑн медале те тивӗҫ пулчӗ. Студент тапхӑрӗ саншӑн чӑнласах та тарӑн йӗр хӑварнӑ пулӗ пурнӑҫунта. Паллах, студент тапхӑрне тата мана питӗ шӑпах пирӗн ушкӑнра вӗренекен хӗрсемпе ӑннӑ тесе каламалла. Эпир питӗ туслӑ вӗсемпе пулнӑ. Кирек ӑҫта та пӗрле ҫӳренӗ, ҫапла ыйт Маша. Мӗн тери хаваслӑ вӑхӑт пулнӑ ҫав. Час-часах эпӗ ҫав вӑхӑта таврӑнатӑп ҫав тапхӑра, аса илетӗп. Уйрӑмах ӗнтӗ хӗрсемпе тӗл пулсассӑн шел пулин те юлашки вӑхӑтра эпир сайра хутра тӗл пулатпӑр. Ӑнланма пулать, кашнин хӑйӗн халь ӗнтӗ ҫул ҫулӗ, пурнӑҫ ҫулӗ. Ҫапах та тӗл пулма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та хӗрсем патне те пысӑк салам ӑсататӑп. Вӗсем те тен кам та пулин курать халӗ. Алена, эсӗ акӑ халӗ калӑпӑр фантазилерӗмӗр пулсассӑн, санӑн тепӗр хут вӗренмелле пулсассӑн, эсӗ ӑҫта вӗренеттӗнччӗ ҫавӑнтах-и Чӑваш патшалӑх университетӗнче е урӑх ҫӗре каяттӑнччӗ-ши? Вот тепӗр хутчен вӗреннӗ пулсассӑн, Ман ҫавӑнтах вӗренес килет паллах, мӗншӗн тесессӗн унтан вӗренсе тухнӑ, пӗлӳ ман пур, вот каллех пӗлӳ патне таврӑнас пулсассӑн пурпӗрех ҫӑмӑлрах-ҫке. Малалла вӗренме, пӗлӳ пур чухне малалла вӗренме ҫӑмӑлрах. Манӑн пӗлместӗп те, вот тепӗр тесессӗн эп час-часах шутлакалатӑп та. Унта вӗренсе тухнӑ-ха, урӑх ҫӗре те каяс килет. Тен, эсӗ юрист пулма шут тытрӑн ака халӗ пурӑнсан-пурӑнсан, экономист, урӑх професси. Вӑл еннелле ман пачах каяс килмест. Пурпӗрех, пурпӗрех хамӑн ӗҫпе халӗ ҫыхӑннӑ. Вот сӑмах май, ман чӑваш филологи дипломӗ пур, чӑннипех те журналист, журналистикӑра тӑрӑшатӑп, анчах та эп журналист мар, не диплом тӑрӑх пӑхас пултарсан. Вот тен, журналистикӑна кайма пулать тепӗр хутчен. Чӑнласах та вӗрентекенсем пире яланах калатчӗҫ. Филологран лайӑх журналист пулать, анчах та журналистран лайӑх филолог пулаймасть тетчӗҫ. Вӗренӳ пиркиех калаҫӑва малалла тӑсса вӗрентекенсем пирки ыйтса пӗлес килет. Мӗнле вӗрентекенсем вӗрентнӗ? Вӗрентекенсем те пирӗн питӗ-питӗ лайӑх вӗрентекенсем лекнӗ пире. Эпир вӗсемпе ҫав тери туслӑ. Халӗ те тӗл пулсассӑн та эпир ыталансах илме пултаратпӑр вӗсемпе. Питӗ лайӑх калаҫатпӑр, хутшӑнатпӑр. Час-часах шӑнкӑравласа та пӗр-пӗрин патне ҫапла тӗрлӗ ыйтупа эпир канашлама пултаратпӑр. Вӗсем те пирӗн пата шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, вӗсем те пирӗн питӗ-питӗ вӗсемпе те пире ӑннӑ тесе калас килет. Килӗшетӗп санпа. Вот Алена никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Телекуравҫӑсем паянхи куна ятарлӑ режимпа пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем нумайӑшӗ килте лараҫҫӗ. Халӗ ир пулсан кӑларӑма та пирӗн ытти чухнехинчен нумайрах телекуравҫӑ пӑхать пуль-ха сӑмах май каласассӑн. Ҫакӑн пек ним тума аптӑранӑ телекуравҫӑсене, ҫакӑн пек ятарлӑ режима пӑхӑнакан телекуравҫӑсене эсӗ мӗн сунма пултаратӑн? Паллах, пирӗн пурин те ҫак режима чӑннипех те пӑхӑнмалла. Эпир пурте пӗлетпӗр, пирӗн халь мӗнлерех лару-тӑру пӗтӗм тӗнчипех, пирӗн ҫӗршывра кӑна мар вӑл. Ҫавӑнпа та енчен те хушнӑ пулсассӑн ӑна пурнӑҫламалла. Ытлашши урама тухса ҫӳреме кирлӗ мар. Килте мӗн тумаллине пӗлместӗр пулсассӑн, тӗрӗссипе каласассӑн, эп хам та пӗр кун ҫапла режимпа пурӑнса куртӑм. Халь шӑпах ӗнер мар виҫӗм кун ӗҫе килмелле пулман ман. Эпӗ чӑннипех те килте лартӑм, лавккана та тухмарӑм. Мӗншӗн тесессӗн хушнине пурнӑҫламалла тесе шутларӑм эпӗ. Ну, енчен те мӗн тумаллине пӗлместӗр пулсассӑн, юрать халь интернет пур тесе калас килет ман. Интернетпа усӑ курса кирек мӗн те тума пулать. Фильмсем те пӑхма пулать, вӗренме те пулать, сӑмах май, ятарлӑ хушма пӗлӳ те илме пулать ҫӑмӑллӑнах. Ҫавӑнпа та майсем нумай. Ну, ялта пурӑнакансемшӗн вара пурӑнакансем ман шутпа ӗҫсӗр вӗсем аптрамаҫҫӗ нихӑҫан та. Килте ӗҫлемеллисем те пур, выльӑх-чӗрлӗх пур пулсассӑн, паллах, унта каллех тӑрмашмалла картишӗнче. Туссем, айтӑр-ха мӗнле те пулин чӑтӑмлӑха пухса ҫак тапхӑра ирттерер. Ҫакӑн пирки калаҫрӑмӑр пулсан, чӑнах та каласа хӑварас килет. Халӗ интернет пур пулсан килте таҫта та пулса курма пулать. Мӗншӗн тесен халь интернетра эпӗ пӑхнӑ тӑрӑх, пӗлнӗ тӑрӑх, Эрмитажа та онлайн экскурсине кайса килме пулать. Пирӗн Шупашкарти ача паркӗнчи, Андрей Николаевич ячӗллӗ паркӗнче пӗчӗк зоопарк Ковчег ятлӑ, зооуголок теҫҫӗ ӑна. Унта та онлайн экскурси ӳкернӗ, унта та кайса килме пулать. Тата эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх тӗрлӗ артистсем, ушкӑнсем онлайн концертсем ирттереҫҫӗ, ҫавсене пӑхма пулать. Ҫавӑнпа та юлташсем, сирӗн интернет пур пулсан, эсир пӗтӗм ҫӗре те онлайн кайса килме пултаратӑр. Интернет ҫук пулсан вара халӗ пӗр шӑнкӑравпа та интернет кӗртме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пирки шутласа илер, эпир сире чӑнах та килме, килте ларма сӗнетпӗр ҫак ятарлӑ режима пӑхӑнса. Ҫавӑн пекех телекуравҫӑсене каласа, пӗлтерсе, хыпарласа хӑварас килет. Пирӗн Чӑваш Енри театрсем те сире валли ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, вырӑс драма театрне эсир онлайн мелӗпе курма пултаратӑр. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Ӳкернӗ спектакльсене вара хӑвӑр пата упраса хӑварса интернет уҫлӑхӗнче курма май туса панӑ ӗнертен. Пирӗн мӗнле каламалла, ҫакӑн пек культурӑллӑ учрежденисем сирӗншӗн ҫав тери тӑрӑшаҫҫӗ. Эсир те вӗсен тӑрӑшулӑхне тӗпе хурса тӗрлӗ йӗркене пӑхӑнсамӑр тесе калас килет. Санпа калаҫас та калаҫас килет, Алена. Ыйтса пӗлес килет куракансене ытларах сан тӗрлӗ ене уҫса парас килет. Эпир пултарулӑх пирки калаҫрӑмӑр та, сан ҫине пӑхсассӑн санра вот тӗрлӗ пултарулӑх пытаннӑ пек туйӑнать. Чи пӗрремӗш пултарулӑхӗ вӑл юрласси палӑртса хӑвартӑмӑр. Иккӗмӗшӗ, ман шутпа, вӑл радиора калаҫасси, телевидени кураканӗсене савӑнтарасси, тӗрлӗ кӑткӑс темӑсене пырса тивесси, вӗсемпе ҫак темӑсене шӗкӗлчесси. Тата тепӗр виҫҫӗмӗш пултарулӑх, ман шутпа, вӑл санра ҫынна пулӑшасси, ҫынла ӑнланасси, кирлӗ, тӗрӗс сӗнӳ-канаш парасси. Ман шутпа, санра психологи енӗ ҫав тери пытаннӑ пек туйӑнать. Ҫакӑн пек тепӗр пултарулӑх пирки ак Чӑваш наци телерадиокомпанине килсе лекни пирки те каласа кӑтарт-ха. Ну, Чӑваш наци телерадиокомпанине эпир Маш санпа пӗрле ҫитнӗ. Чӑннипех те. интереслӗ лару-тӑру пулса тухрӗ. Эпир Машӑпа Дон ҫинче Ростова кайнӑччӗ ҫав хулана фестивале, ҫамрӑксен фестивальне. Ун хыҫҫӑн вара пире ирхи кӑмӑл кӑларӑма чӗнсе илчӗҫ. Наци радионе вӑл вӑхӑтра Олег Прокопьевпа Ирина Лампасова ертсе пыратчӗҫ. Вӑл кӑларӑма питӗ кӑсӑклӑ калаҫу пулнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ эпир малалла вӗренме кайнӑ. Халь вӗреннӗ вӑхӑтра тепӗр пӗр эрне иртрӗ, иртмерӗ Ирина пирӗн пата шӑнкӑравлать. Хӗрсем, сире Олег Иванович хӑйӗн хӑйӗн патне чӗнсе илесшӗн, килсе кайӑр-ха тархасшӑн. Халь Машӑпа ҫитрӗмӗр. Унччен эпир тата тепӗр кӑларӑмра пулнӑччӗ Ҫлярман шоура. Халӗ эпир Олег Ивановича темскер килӗшнӗ пулас ӗнтӗ, темскер тупнӑ, курнӑ пулӗ вӑл пирте. Хӗрсем мӗнле ӗҫлесе пӑхас кӑмӑл пурӗ? Халь ӗнтӗ эпир студенткӑсем тӑратпӑр, мӗн каламаллине пӗлместпӗр. Пур тетпӗр ӗнтӗ. Ну, интереслӗ тетпӗр. Юрать, апла пулсассӑн халӗ ак ҫакна кайса ҫыртарӑр тет ӗнтӗ вӑл пире Иринӑпа пӗрле тет. Ырантан вара ирхине ирех ҫитесе валли сирӗн ҫакӑнта ҫитмелле, тӳре эфира тухатӑр тет. Халь эпир ҫыртартӑмӑр, хамӑр нимӗн те ӑнланмастпӑр, эпир, эпир шутламан ҫапла пӗтӗмпех хӑвӑрт пулса тухасса. Вара тепӗр кунне ҫитрӗмӗр те Ирина патне ӗнтӗ. Ҫапла пӗрремӗш кӑларӑма эпир октябрӗн пиллӗкмӗшӗнче ертсе пынӑччӗ. Халӗ те астӑватӑп, мӗншӗн тесен чухне вӗрентекенсен кунӗ, вӗрентекенсен уявӗ. Вот Иринӑпа пӗр кӑларӑм тухрӑмӑр, унтан иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, кайран Олег Ивановичпа та тухкаларӑмӑр. Ун хыҫҫӑн вара пире иксӗмӗре шанса пачӗҫ ҫак кӑларӑма ирхи кӑмӑла. Вот Машӑпа пӗрле ҫапла ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ун хыҫҫӑн тепӗр ҫулталӑк ҫурӑ наци радионче вӑй хунӑ хыҫҫӑн эпӗ тӑван радиона куҫнӑ. Алена, яланах санра тытасшӑнччӗ, тӗл пулсан яланах манса каятӑп, халӗ аса илтӗм. Мария, эс те хуравлама пултаратӑн ҫак ыйтӑва. Сана ӑҫта йывӑртарах ӗҫлеме, радиора е телевиденинче та мӗншӗн? Ун пек калама пултараймастӑп, уйӑрма пултараймастӑп. Эп мӗншӗн хама хам пирки калама пултаратӑп. Мана телевиденинче ӗҫлеме йывӑртарах. Мӗншӗн тесен радиора эсӗ ларатӑн сан, никама та курмасть эсӗ унта тен кофе ӗҫсе ларма пултаран унта, апат ҫиме мар, хаҫат вуласа ларма та пултаран. Каллех апат пирки калаҫать Дима. Каллех апат пирки. Кунта телевиденинче вара куракансем веҫ кураҫҫӗ, ним те ытлашши тӑваймастӑн. Чӑннипех те, ну, эпӗ те санпа килӗшетӗп, радиора эп хама ҫирӗпрех туятӑп тесе калама пултаратӑп. Мана меллӗрех радиора, мӗншӗн тесен хӑнӑхнӑ пулӗ. Халь кӑҫал пирӗн пилӗк ҫул ҫитет радиора ӗҫлеме. Ҫавӑнпа та, паллах, радиора унта ҫав тери ҫӑмӑл, интереслӗ. Калаҫ та калаҫ. Ҫапла. Тата вот тен вӑхӑчӗ ҫитсессӗн эпир те телекуравҫӑсемпе тачӑ ҫыхӑнура пулӑпӑр. Вот радиора пире радио итлени вӑл тӳрех палӑрать. Мӗншӗн тесен радио итлекенсем шӑнкӑравлаҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ. Кунта вара Кунта вара чӑннипех те кӑшт хумхантарать тесе те каламалла. Пӗлетӗн, сана халӗ камера ӳкерет, тата ытти те чӑннипех те нимӗн те пытараймастӑн. Радиора вара ҫав енчен чӑннипех те ҫӑмӑлрах. Тав хуравшӑн паянхи кун эсӗ тӑван радиора тӑрӑшнине палӑртрӑмӑр. Хӑвӑн ӗҫтешӳсем пирки каласа кӑтарт-ха, мӗншӗн тесессӗн эпир кирек кама хамӑр тӗпеле чӗниччен те ыйтса пӗлетпӗр. Вӗсем вара Сана ҫав тери юратаҫҫӗ, Алена. Пирӗн ӗҫтешсемпе эпир ҫав тери туслӑ пуринпе те. Пирӗн ҫамрӑк коллектив Тӑван радиора эпир пурте пӗр вӑхӑталла ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпир пӗр-пӗрне питӗ лайӑх ӑнланса ӗҫлетпӗр. Ҫур сӑмахранах, ҫур пӗлместӗп ӗнтӗ, пӗр пӑхсах ӑнланатпӑр пӗр-пӗрне. Тен, йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ, тен, ӑнланманлӑхсем пулаҫҫӗ те. Ну, анчах та вӑл йӗркеллӗ пулӑм тесе шутлатӑп. Вот ӗҫ вӑхӑтӗнче ҫапла кӑштах мӗн те пулин харкашса, паллах, питӗ вӑйлӑ ҫапӑҫса кайсах мар ӗнтӗ, кӑштах харкашни пулкалать, паллах. Анчах та ӑна ирттерсе яратпӑр эпир кайран. Ним пулман пек малалла ӗҫлетпӗр, калаҫатпӑр. Ӗҫ сана малашне те киленӳ кӳтӗр тесе калас килет, ҫапах та чӑваш эстради патне таврӑнмасӑр пултараймастпӑр. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчинче эсӗ темиҫе ҫул ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун куракансене, итлекенсене тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсемпе савӑнтаратӑн. Ҫак тӗнчене мӗнле лекрӗн? Юрӑ-кӗвӗ тӗнчи мӗнпе илӗртрӗ? Паянхи куна санӑн репертуарта миҫе юрӑ? Кам вӗсемпе ытларах юрлама кӑмӑллатӑн? Пӗтӗмпех каласа кӑтарт-ха. Ну, мӗн пӗр ыйту ман Маша санпа ҫыхӑннӑ пулас паян. Мӗншӗн тесессӗн шӑпах пӗрремӗш юрӑ ҫыртарни те Машӑна питӗ лайӑх астӑвать пулӗ тесе шутлатӑп. 2016 ҫул пуҫламӑшӗнче манӑн шӑпах ӗнтӗ ҫак пирӗн ҫӗнӗ ҫулхи каникулсем вӑхӑтӗнче пуҫа пӗр шухӑш пырса кӗчӗ. Пирӗн кӗмӗл сасӑ конкурс фестиваль иртет. Ҫавӑнта хутшӑнса пӑхам-ха теп. Вот шӑпах ман ятарлӑ пӗлӳ ҫук. Унта вара тӗрлӗ шайри хутшӑнакансем ӗнтӗ, тӗрлӗ шайра вӗсем. Эпӗ вара хӑш шайра-ши, мӗнле-ши тесе шутлас ҫак шухӑшпа шутланӑ астӑватӑп Машӑна та пӗлтернӗччӗ вӑл кӑмӑла. Маша, паллах, сон каймалла, каймалла тесе калать халь мана хавхалантарать. Вара шӑпах ҫав вӑхӑтра Ҫӗрпӳре Юрий Кашкӑр ӗҫлетчӗ. Паллӑ юрӑҫ, шӑпах ӗнтӗ юрӑсем ҫыракан, хайлакан. юрлакан автор. Эпӗ унпа паллашрӑм. Паллашса кайрӑмӑр та вӑл калать, эпӗ тӗрлӗ юрӑ ҫырап шӑпах тетӗн те. Эпӗ калатӑп, вот ҫапла-ҫапла мана, мана та юрӑ кирлӗ тесен те. Пӗлтертӗм те вара вӑл мана юрӑ ҫырса пачӗ. Юрату ҫамрӑка пӑхмасть ман пӗрремӗш юрӑ. Вара аранжировкине тутарнине астӑватӑп ӗнтӗ, илемлетнине ҫавна пӗтӗмпех ун хыҫҫӑн ҫыртарнине. Кайран вара ҫав конкурса хутшӑннӑччӗ. Вот ҫапла майпа, хуллен майпен кайран ҫынсене тата килӗшнӗ иккен эп юрлани. Вара тепӗр юрӑ, тата тепӗр юрӑ халь репертуарта калама пултараймастӑп. Вунӑ юрӑ патне тен ытларах та. Вот ҫапла. Вот тата юлашки ыйту вӑхӑт ҫав тери хӑвӑрт иртет, шел пулин те, паянхи куна эсӗ паллӑ ҫын, пурте паллакан ҫын, мӗншӗн тесессӗн сенкер экранпа кураҫҫӗ телекуравҫӑсем, концертсенче кураҫҫӗ ахаль куракансем. Вот сана палласа илеҫҫӗ кун пек нумай май пулнӑ. Урамра палласа илни? Ҫапла, ҫапла. Палласа илеҫҫӗ, ак нумаях пулмасть. Паллакаласа илеҫҫӗ тӗрӗссипе каласассӑн. Пӗлместӗп, эп хӑш чухне тен сӑнамастӑп та, тен мана палланӑ та пуль кам та пулин, анчах та хам тен асӑрхаман. Нумаях пулмасть эпир Машӑпа шӑпах ӗнтӗ кунта инҫех мар пирӗн пирӗн пасара тухса кӗтӗмӗр ӗнтӗ. Вара ҫавӑнта утса пыратпӑр та пӗр хӗрарӑм ав кусем телевизорпа калаҫакансем иртсе пыраҫҫӗ терӗ. Тен вӑл халь пире курать. Эпир паллах Машӑпа пӗр пӗрчте кӑн пӑхса илтӗмӗр те малалла иртсе кайрӑмӑр. Вот тӗрлӗрен ҫапла лару-тӑру сиксе тухать ҫапла. Паллӑ калать. Ҫавӑн пек палланӑран пӗр-пӗр парне парса яни е тӳлевсӗр ӑҫта та илсе кайни пулман-и? Пулкаланӑ та пуль, пулкаланӑ, паллах, хӑш чухне ҫав тери кӑмӑллӑ. Эпӗ хӑш чухне ытларах чухне ҫухалсах каятӑп мана палласа илнӗрен. Мӗншӗн тесессӗн чӑннипех те эсӗ кӗтместӗн ҫапла сана пӗлессе. Кунта вара сана паллаҫҫӗ тата мӗн те пулин сӗнеҫҫӗ пулсассӑн чӑннипех те питӗ-питӗ кӑмӑллӑ. Алена, тав сӑмахӗ калатпӑр сана пирӗн ир пулсан кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитрӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем ир пулсан кӑларӑмра Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ӗҫтешӗ, пултаруллӑ чӑваш эстрада юрӑҫи, Ҫӗрпӳ пики Алена Арсентьева пулчӗ. Алена, сыв пулашнӑ май мӗн суннӑ пулӑттӑнччӗ-ши пирӗн телекуравҫӑсене? Ну, паянхи лару-тӑрӑва илес пулсассӑн, паллах, пурне те сывлӑх кӑна сунас килет. Ӑнӑҫусем пулччӑр, сирӗн ҫумра яланах ҫывӑх ҫынсем пулччӑр, вӗсем сире хавхалантарччӑр. Пире вара курма мансан кайӑр кашни ир. Ҫапла пултӑрччӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сире ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр. Ир пулсан кӑларӑма эпир, Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Самделова ирттерчӗҫ. Юлташсем тепре тӗл пулччен. Кивӗ юрӑ вӗҫленсен манӑҫа тухсан ун вырне ҫӗнӗ юрӑ пулать. Эс мана савни манса кайсан сан вырна урӑххи тупӑнать. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах савӑнари туссем пӗрле чухне. Ӗнерхи тунсӑха манса каяр, эпир пурте пӗр хум ҫинче. Ӗнерхи тунсӑха паян манар, эпир пурте пӗр хум ҫинче. Пурте пӗр хум ҫинче. Пурте пӗр хум ҫинче. Самани ахӑртнех тӗрлӗрен пулать. Ҫынлӑх ҫеҫ юлтӑр чунӑра. Тавах хӗвеле, вӑл пурне те савать. Ӗненетӗп ман шӑпа аллӑмра. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах савӑнари туссем пӗрле чухне. Ӗнерхи тунсӑха манса каяр, эпир пурте пӗр хум ҫинче. Ӗнерхи тунсӑха паян манар, эпир пурте пӗр хум ҫинче. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах. Ӗнерхи тунсӑха манса каяр. Ӗнерхи тунсӑха паян манар. Эпир пурте пӗр хум ҫинче. Эпир пурте пӗр хум ҫинче.